Kabisa uria ugwatirite kanya ka mwandiki munene wa kaunti na kinya niwe minista wa barabara David Bario naugite ngavana Mutuma M'Ethingia na kuritaniria ngugi kwa akui na nthuki mbithi kenda kubokiria na kinya kubaguna uturone. Akiaria kiri mambura ja maromba na aria agwatanirite na Bishop Imulu kiri kigongwana kia maromba ya ikundi kijikene ta Igembe Youth Coalition, Bario naithukirite mworoto jwa thirikari gutigira kinya ni gukiria nthuki mbithi na njira mwanya mwanya. Iri ntuku ya maromba ja mwanka jumweru ja gikundi kia Igembe Youth Coalition, maromba batongeretue ni Musikabu Imuru uria arungamirite ngwataniro ya makanisa kauntini ya Meru. Kiuthurano kikinyitwe ni County Secretary David Bario, uria kinya minista wa barabara, ibajukitie kanya gutariria mibango iria bari nayo na bakurombera, na bakuromba kinya gutetherua kiri o. Igembe Youth Coalition. Lengo moja, sauti moja. Rwari ni ntuku ira tukarea maromba ya kurombera youth yonthe ndene Meru, kurombera atongeria, kurombera thirikari yetu ya Meru County iria itongeretue ngavana yetu mwende Isaac Mutuma M'Ethingia, na kurombera ariti ngugi bonthe bara bae lainine mbere kuhakikisha county ni wita boya. So, itukuromba mwaka juu twithirwe twi antu bena thiri, twithirwe twi antu ba kuruta ngugi. Gikundi kiu ni bantharire, mbithira ndi na director. Baina patron witagwa Bwana Kiyuki, na baina mucorera munene kabisa uria ugwatirite gikundi kii, uria uri facilitator wa gikundi kii, Governor Isaac Mutuma. Na gikundi kii, ntuku itikuraya bakatirimana na gavana. Nontu gikundi kii kietu kia Igembe Youth Coalition ibambirite bo, uti ungi bakumenya. Ni ngavana uu? Mutuma. Ngavana uu? Mutuma. Na ngavana Mutuma niwe bainwe, nontu ngavana Mutuma ibaroni aina maono ya atethia Igembe, na ya atethia Meru mzima, na ya atethia Mumeru wenthe arari. Bo bariuga ibakugwata mbaru ngavana Isaac Mutuma, bari na wirigiro bwa gutethua ta antu babethi. Kwa hivyo, batwi tucokeria Bwana Mutuma nkatho sana, nontu uria witwa Mutuma, itukwona neetite na mbere, aitumaa Meru yonthe uria ikari, atina mwana o mwongo kana mwana o ndra, ngugi cionthe ni wita boya. Mutuma. Tuta. Mutuma. Tuta. Nukumenya ngavana nkwira? Ngavana Mutuma. Tuta. Na bukimenya ngavana Mutuma is a reverend, a man of God in this county, na twina wirigiro. Atuendia kuraya, nibo nontu nkua ngavana Mutuma. Taamu ni ana. Ni ijiri. Miaka ni ana. Ni 12. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, Igembe, kaunti ya Meru.